Ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bikum fid dharaini amin. Wa awwalu waqtil asri idza sara dhillu kulli syai'in mislahu wa zada qalilan wa akhiruhu inda ghurubi syams. Qala al-musannif wa awwal waqtil asr, dan awal waktu asar. Nah, idza sara dhillu kulli syai'in mislahu wa zada qalilan, apabila bayangan sesuatu itu sama lebih sedikit, itu masuk waktu asar. Ini misalnya kita tajak, ini ukurannya semeter, bayangannya semeter 20, masuk waktu asar. Wa akhiruhu, dan berakhir inda ghurubi syams, saat tenggelam matahari. Nah, al-asr secara bahasa adalah ad-dahar, masa. Jadi asara ini kalaunya secara bahasa itu waktu asar. Bisa juga yang ngarannya asar ini asir nah itu artinya jus, buah. Kan jus itu adalah perahan dari buah, diparah. Wal mu'syarati ma'an sajjaja, awan itu, hujan itu kayak diperas guguran banyu. Wal mu'syarat, nah jadi asar itu asar. Nah, kalau hubungannya dengan waktu asar itu, waktu sore itu adalah waktu sudah habis dah tenaga kita, mulai pagi sampai siang begawian macam-macam. Asar tuh istilahnya sisa-sisa tenaga. Nah, ini secara kebahasaan al-asr. Dan Allah Subhanahu wa taala bersumpah demi waktu asar ini, wal asr. Jadi ada beberapa ayat yang itu Allah bersumpah. Nah, ini tentang ahamyatul waqt, pentingnya waktu. Makanya di ayat tentang salat itu, innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Bahwasanya salat itu sudah ditentukan waktunya. Ini menandakan tentang Islam sudah melajari cara mengatur waktu. Itu. Wastilahan, jadi secara bahasa masa asal itu. Wastilahan as-salatul makhsusah, salat yang khusus. Wa hiya afdalus salawati ba'da salatil Jum'ah. Dan sembahyang asar ini adalah sembahyang paling afdal sesudah sembahyang Jumat. Nah, ini bisa banyak ada tahu. Sembahyang asarnya. Makanya dalam hadis Nabi itu, man shallal bardaini dakhalal jannah. Siapa yang sholat dua dingin maka masuk surga, yaitu sembahyang subuh lawan sembahyang asar. Nah, ini bukan berarti dua sembahyang ini aja kada, tapi ini tentang pentingnya sembahyang subuh lawan sembahyang asar. Wal makna anna waqtal asri al-kulli yadkhulu bi masiri dhilli syai'i mithlihi atau mithlahu ma'a ziyadatihi walau qalilan wa yakhruju bi ghurubi qursi syams. Al-qurs itu bulatan matahari. Nah, wal qurs minasyamsi ainuha yuqalu ghaba qarsus syams wal jamu aqras wa qiras. Kan matahari itu bulat. Bulat. Matahari itu bulat. Jadi sebulatan itu tenggelam. Nah, itu masuk waktu maghrib, jadi harus tenggelam habis. Bilanya belum habis lagi, nah itu belum maghrib, jadi harus tenggelam habis. Jadi bilanya pas matahari tenggelam habis, hilal tuh kelihatan, maksudnya itu waktu hilal. Nah, itu ini waktunya. Amun dalam rancak bahasa orang tuh sunset. Orang mati sunset tuh bisa ada maghrib tuh, kecuali masjidnya di pinggir perumahan di atas gunung, atau di pinggir pantai, mau tuh kelihatan. Nanti sunset dulu jar. Kada sembahyang maghrib bisa. Kecuali sembahyang maghrib di situ-situ juga di pantai. Sembahyang maghribnya. Nah, itu. Dan waktu asar ini terbatas, itu tadilah terbatas. Wa yatajazza'u hadzal waqtu al-kulli ila sab'ati awqat. Jadi waktu asar yang amun kita ini kurang lebihnya lah
jam 3:30 sampai jam 6:04 itu waktu asar. Ini dibagi jadi 7 bagian. Waktu fadilatin awaluhu wa waktu ikhtiyarin ila masiri dhilli syai'i mislaihi ghairi dhillil istiwa wa waktu jawazin bila karahatin ilal iswirar wa waktu jawazin. Jadi waktu fadilah 1, waktu ikhtiar 2, mbah to waktu jawaz waktu boleh bila karahah tanpa ada karahah 3, wa waktu jawazin bikarohah waktu boleh tapi makruh. Itu tersisa waktu yang cukup menggawe sembahyang asar. Berapa menit toh? Misalnya 10 menit. Wa waqti hurmah, waktu hurmah itu waktu haram, al qadrul ladzi la yasau kulluha bi akhafi mumkinin min fi'li nafsihi. Waktunya itu kada cukup. Wa waktu uzur, waktu zuhri liman yajma'u. Nah, waktu uzur itu adalah orang yang menjamak sembahyang. Ini kada masuk hitungan. Wa waktu daruratin. Waktu darurat ini adalah akhirul waktu, di penghujung waktu, di injure tembrak panar habis waktu. Idza zalatil mawani wal bawaqi minal waktu qadra takbiratin. Jadi waktu apa tadi darurat itu cukup gesen bertakbir aja nah itu. Jadi amunnya disederhanakan, yang kan detailnya ada 7. Amun disederhanakan tuh kayak ini, ada waktu fadilah, ada waktu pilihan, ada waktu yang mepet. Nah itu. Waktu mepet ini macam-macam. Ada yang waktu mau mepet, ada yang waktu mepet itu maksudnya boleh aja tapi makruh. Ada yang ngarannya haram, ada yang ngarannya darurat. Nah itu waktu mepetnya. Jadi bang kayak apa kita aja rasa bujurannya, amunnya waktunya sedikit aja lagi tetap gawi ya sembahyang asar. Jadi misalnya lah asa maghrib tuh jam 6:01. Nah sampai ke rumah jam 6:12. Sampai ke rumah jam 6:12. Hitung kayak apa aja ngalih tuh supaya 4 rakaat di dalam waktu asar. Sisanya 3 menit sampai ke rumah jam 6:12. Ganti baju macam-macam. Kayak apa tuh bang? Kada masalah. Maksudnya yang penting sampai ke rumah lihat waktu dikit, berarti langsung aja wudu. Langsung sembahyang. Targetnya apa? Targetnya paling kada ada di dalam sembahyang itu masuk di waktu asar. Asar tadi ya. Jadi jam 6:12 hanya sampai apa nang digawe nih? Bila baju begawe berasih aja walaupun bau kayak itu. Langsung aja wudu, langsung angkat takbir Allah. Saapa kawai? Bilanya sampat serakaat berarti itu adaan. Tapi bila yang ada sambat bang, berarti masuk waktu di darurat kodoan. Berdosa lah, ya berdosa terlambat. Tapi ya sudah tuntung sembahyangnya kan. Dosanya ada double. Dosa terlambat, ya. Tapi dosa mengerjakan kada, karena sudah dikerjakan. Jadi terlambat kah? Kada terlambat kah? Pokoknya bilanya sampai ke rumah beluman sembahyang langsung aja lagi. Harapannya bilanya sisa 3 menit itu sampat serakaat. Syaratnya tumakninah bang. Kayak apa caranya ya supaya sampat tapi tumakninah? Maka bacaannya nang wajibnya aja. Bilanya yang ruku itidal sujud itu baca sekali-sekali aja. Harus sebancam-bancam. Berarti jam 3 menit lagi 6:12. Maka rancak jam 6:15 langsung aja wudu. Wudu tuh berarti sekali-sekali aja tuh. Wudu mau sekali, asal liput bajunya, tangan langsung batis aja, kepala batis. Harus bertelingaan. Langsung takbir Allahu Akbar. Jangan sampai salah kiblatnya. Ini di dunia maya lagi rame nah.
Amun pian melihat di TikTok nya ada orang Banjar mah upload, kok nggak ada tahu, tapi kayaknya itu asli bangnya. Ini mah upload, pas bilang wadah kawan, kayaknya ada settingan bang Nena, bisa mungkin lah settingan mungkin bang. Cuma yang jelas orang kamar behigaan, nang saikong sambahyang kiblatnya ke situ, nang saikong kiblatnya hadapnya ke situ. Jadi kayak apa bang Jar? Jadi bilangnya pas tontong bau doang bahancap tadi langsung angper sejadah, jangan sampai salah kiblat. Yang mepet tuh nah jangan sampai ada tersalah. Langsung adak langsung aja takbir. Allahu Akbar. Langsung Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah langsung rokok. Tontong Al-Fatihah. Rokok aja. Rokok. Membaca sekali. Subhanarabbiyal azim wa bihamdi. Lambat-lambat jangan usah laju-laju, tapi sekali aja subhanarabbiyal azim wa bihamdi. Nah terus sedang. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allahu Akbar. Sekali aja subhanarabbiyal a'la wa bihamdi, tapi jangan laju. Sekali aja tapi jangan laju. Supaya tumaninahnya pas. Subhanarabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu Akbar. Rabbighfirli warhamni wajburni. Sampai situ. Setengah. Allahu Akbar subhanarabbiyal a'la wa bihamdi. Diri pulang Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ajan maghrib. Nah, tuh sudah masuk keadaan dah. Ada bahannya hancap lagi ada apa-apa juga. Mbak yang itu. Jadi ada itu bilangnya mepet, Bang. Tapi jangan setiap hari. Setiap hari aja. Supaya golnya injury time terus jar. Kadawa. Ini yang bisa masuk dalam kategori orang yang lalai. Kalaunya yang di Surah Al-Maun itu lalai dalam hal riya, nah itu. Ini bisa juga dalam masuk kategori lalai sembahyangnya. Dosa berlambat kan. Cuma memang ulama itu berbeda pendapat tentang waktu wajib sembahyang itu apabila. Jadi ada selisih, terutama mazhab Hanafi. Nah, mazhab Hanafi yang ngarannya sembahyang subuh itu digawe di waktu akhir. Nah ini paling aneh dah. Jadi misalnya kita kan fajar sidik ngarannya, bilanya yang azan pertama itu ngarannya masih fajar kadzib. Bilanya yang azan kita rancak tuh yang jam 5 kurang tuh nah, itu Pak fajar sidik ngarannya. Allahu Akbar. Kita kan itu sembahyang sunat sembahyang awal waktu. Kalau mazhab Hanafi untuk yang subuh kayak di Turki itunya subuhnya tuh mah ambil di akhir waktu. Jadi masjid itu tarang. Jadi bilanya hitungan Banjar lah, hitungan Indonesia itu subuh kita ke masjid kadedaan orangnya masih kadep tuh kadedaan. Jadi agak lain yang masalah waktu wajib ini nah. Termasuk kan ada sembahyang Isya di mazhab Syafi'i ini ada 2 sembahyang Isya tuh di awal waktu atau di tengah malam. Sembahyang Isya nih waktu yang afdol. Kenapa gerang? Karena Nabi ada menggawi. Nabi itu sembahyang Isya mun jaka wahin itu bisa kayak jam 10-an. Orang Nabi sembahyang Isya jam 10-an. Jadi ada aja dalilnya kata. Cuma kayaknya mun itu dipakai hari-hari kalau pina larut bang. Kayaknya aja mau patin Nabi yang jam 10 aja larut bang kalau pina. Subuh. Ya. Taruh saja bang. Ya. Jadi misalnya kita takbirnya tuh masih adaan pas Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Langsung berarti qadaan dah taruh saja sembahyangnya. Kada usah batal karena sembahyang di luar waktu itu kada membatalkan sembahyang nah itu. Jadi bedalah apa ngarannya nih perbuatan dosa lawan sah atau kada itu dua hal yang berbeda. Misalnya apa? Misalnya sembahyang pakai baju cuntanan. Selama bajunya suci, kadeda najis, sembahyangnya sah. Tapi ini berdosa mencuntan, berdosa memakai baju cuntanan waktu sembahyang. Nah, cuma masalah sah aja.
Jadi misalnya ada pertanyaan, ada orang ahli korupsi benarnya macam-macam. Kadang kalau terlihat duit dikorupsinya aja. Sah aja sembahyangnya sah aja. Tapi bilanya masalah diterima Allah atau ada, jelas ada diterima. Usahanya tuh jelas benar kada halal, berjualan jin, bisnis jin, kasaran jana kada bang, bisnis jin kan. Hari seminggu sekali bermaulidan misalnya di rumah sidin, kayak apa tuh ya? Kawalah menghilangkan dosa yang itu kada kawa. Kayak apa caranya? Cara menghilangkan dosanya itu ampih. Nah kayak itu. Jadi setiap dosa tuh beda-beda tobatnya. Kalau yang lambat sembahyang ini bang tobatnya kayak apa? Umrah lah. Ada. Amun yang lambat sembahyang ini tobatnya sembahyang disungsung nih. Nah, sembahyang ini terlambat terus. Tobat ini sekalinya menyumbang terus kelanggar. Lain simpangan sama kayak orang rajin puasa sembahyang kada. Nah ada kawan menapali. Jadi masing-masing pos itu sudah ada. Jadi bilanya sembahyangnya bermasalah kayak apa? Ya sembahyangnya juga dibujuri. Bilanya sudah terlambat bang kayak apa? Terus saja. Jadi bilanya lewat nih waktunya tetap harus sembahyang karena sembahyang itu hutang. Amun kada sembahyang double. Sudah lambat kada sembahyang pulang nah dosanya. Cuma walaupun sembahyang ini dosanya ganal, wajib nomor 1 kayak itu. Sembahyang ini adalah dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya tuh kayak ini nah. Orang tuh ada penyembahyang. Harapan taubat sembahyang itu kadang-alihnya kayak apa? Tinggal dibayari hutang tadi, begamatan, niat melunasi, sudah. Kayak itu aja. Kadang-alih. Kamu dosa sembahyang tuh sebujurannya. Dosanya tuh ganal, nih orang kan sembahyang nih. Meninggal, ganal lah dosanya ganal. Nabi itu diantara seberatan kewajiban sembahyang ini yang langsung bertemu Allah Subhanahu wa taala. Kewajiban lain melalui malaikat Jibril. Ini tentang pentingnya sembahyang. Dan nabi-nabi, seluruh nabi mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad pernah terkumpul di Masjidil Aqsa yang ini lagi digempur terus nih. Itu waktu apa? Waktu sembahyangan. Terkumpulnya tuh nah, lain nonbar, ngopi, kada sembahyangan terkumpulan. Mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad di Masjidil Aqsa terkumpulan itu sembahyang. Ini tentang pentingnya sembahyang. Cuma uniknya sembahyang ini adalah dosa lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi istilah orang yang kada penyembahyang lalu tuh nah, pintu taubat tertutup. Kada kayak itu. Selama masih hidup, harapan gasan membayari hutang sembahyang itu ada dan kadang alih. Kenapa? Karena membayari hutang ini tuh kawa di mana aja. Begawi di hutan, mangjar. Begawi ini di hutan. Hutang sembahyang banyak apa membayari sembahyang di hutan. Asal kada ada tahe, kada ada apa-apa, ampar koran, ampar tikar sembahyang jadiam dah. Walaupun sembahyang ini kewajibannya beda lawan puasa. Puasa itu bilanya orang yang penyakitnya komplikasi sudah boleh pare kada puasa. Kada puasa sama sekali, bayar fidyah aja. Atau orang yang sudah sepuh benar kada kawa sidin puasa. Ujar dokter, ini sidin mun puasa nih langsung ubah dah. Kada kawa puasa, boleh bayar fidyah aja. Kada sembahyang tuh kada kawa diganti. Ini gareng. Kada kawa sembahyang diganti bayar fidyah, nah kada kawa. Jadi kayak apa? Tetap sembahyang, caranya yang diganti. Nah, cuma sewajib-wajibnya sembahyang walaupun parak mati nih, tapi masih sadar tetap wajib sembahyang. Nang mata kiji-kiji aja. Ini ada kalau orang yang
anu jar Sidin pina merespon aja pang. Sidin tuh merespon aja, cuma kalau lagi bergerak. Nah itu berarti masih sadar. Atau amun itu dianggap masih sadar, harus diingatkan tetap sembahyang. Walaupun Sidin sembahyangnya mata aja lagi bergerak. Kita harus tahu Sidin sembahyang atau ada. Karena tahu kan, cuma mata aja Sidin bergerak. Nah tetap wajib itu. Cuma sembahyang ini adalah dosa lawan Allah Ta'ala. Jadi peluang untuk tobat itu selalu ada. Tobatnya istighfar aja kah? Kada dibayari. Nah tinggal kayak itu aja. Mungkin deh beberapa tahun yang lalu pernah sampaikan yang ngaran Sidin Haji Jamiat yang meninggal di Masjid Al-Munawwarah Pal 7 yang masih hijau. Jadi pas meninggal kan malamnya, paginya tuh kan rame di Facebook videonya, video Sidin tuh tahambur. Nah kebetulan kaumnya itu kawan ulun, kawan majar, langsung takune telepon nih. Sidin ini apa gerang anu nih riwayat hidup Sidin. Nah bagi kawan nih, Sidin ini jar waktu lagi anu merancak ada sembahyang, ini kan ada harus dituruti bang. Cuma jar pas sudah Tuhan nih pernah betakon, aku nih kayak apa jar anu banyak utang sembahyang. Lalu kawan ini memadahi, pian bayari dia utang sembahyang tuh, dibayari Sidin. Yang mulai betakon tadi bayari Sidin, yang becicil lah itu. Mungkin pas yang imbah yang sadar tadi, tobat tadi, bilanya ajan bawanya ke masjid harus Sidin sembahyang. Yang mau ada di Munawwarah itu jar pasar Ahad, perguru ilham kalau masjid di pasar Ahad. Nah meninggalnya tuh bahasa orang tuh jackpot, untung benar. Malam Jumat itu jaminannya bebas siksa kubur. Siksa kubur itu termasuk ditanyai mungkar nakir. Ini bebas siksa kubur, syuting. Malam Lailatul Qadar, maksudnya malam ganjil. Bulan puasa di dalam masjid beodo hendak sembahyang. Nah itu luar biasa, ngalih benar tuh main baya tuh beratan kumpulan tuh habis dah. Kan ada lagi yang item daripada itu kita sebutin gini itu sebutin itu misalnya meninggal hendak madang sembahyang di rumah, hendak turun sembahyang, itu dihitung sembahyang dah. Nah sebutin itu untung dah, ini Sidin berataan dah. Nah karena apa? Karena sembahyang ini tobatnya non Allah Subhanahu wa taala. Jadi kada ada istilah yang cuma pulang. Sembahyang ini adalah ibadah wajib dan ibadah yang digawi sehari-hari. Jadi ini lain perkara yang sederhana, maka harus belajar. Rajin sembahyang kada cukup bila tanpa ilmu. Jadi makanya harus belajar sembahyang. Paling kada sembahyang ini barang bujur atau mun puasa kan setahun sekali, berzakat setahun sekali, sembahyang nih sembahyang jangan kayak orang ada seminggu sekali kada sembahyang, 3 minggu sekali. Berarti Jumat jar kada tiap minggu lah, kada, karena kan Jumat itu bila 3 kali Jumat kada menggawe dicap kafir. Nah supaya kada kena cap 2 minggu peparai, minggu ketiga sembahyangnya kada jadi dicap kan minggu kayaknya parai pulang ya sembahyang 3 minggu sekalinya, kada seminggu sekali kada. Berarti kan sembahyang cuma seminggu sekali masih mending daripada itu. Nah ini berdosa lah, jelas ya berdosa banyak kok hutangnya. Itu waktu asar, jadi antara memenuhi ini berjam dah pokoknya bilanya di luar yang kita komunikasi waktu ini misalnya semeter lebih 20 cm sampai tenggelam matahari itu sudah masuk waktu asar sampai tenggelam matahari. Nah sedikit lagi wa awal waqtil maghribi ghurubus syamsi wa akhiruhu ghurubus syafaqil ahmar. Dan awal waktu maghrib adalah saat tenggelam matahari atau saat habisnya waktu asar. Nah, sebenarnya habis waktu asar dan masuknya waktu maghrib ini adalah waktu-waktu yang krusial
waktu-waktu yang sakral sebujurannya kan tuh. Cuma karena wah ini zaman sudah berubah, jadi kada kelihatan lagi itunya. Kenapa gerang? Karena yang pertama, asar ke maghrib itu perpindahan siang dan malam. Perpindahan siang dan malam itu malaikat ada yang mengganti berjaga. Mbah itu di masa itu juga setan tuh keluaran, dasar keluarnya, dasar jamnya keluar. Nah, dan setan itu keluar bilanya ada azan, buka dalam hadis tuh, buka kayaknya tuh untuk azan boleh pulang. Cuma itu waktu-waktu dasar. Wah ini karena manusia menyebu banyak, setan itu ke pinggir. Itu. Karena setan itu sejujurnya ada dua tipe, yang dari jin lawan manusia. Sebujurannya misalnya lah bemending-mendingan nih nah. Setan manusia kah kon setan yang dari bangsa jin? Kon setan dari bangsa jin. Karena setan yang itu azannya buka. Azannya buka, dasar hadisnya buka. Mun setan manusia nih kawa memagat mek. Ada kawa ini. Jadi ngalih duduk di jembatan, tahan aja di kiau, enggak apa-apa. Nah, dia kan surah Nas itu, minal jinnati wan nas. Daripada setan jin dan yang setan dari kalangan manusia. Nah, mudah-mudahan kita terhindar daripada itu. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.